Tompinai, ini Myvi ni yang power steering bocor tu. Saya ambil keputusan, saya tidak mau pakai lagi dia besi ni. Kita terus direct daripada sini, dia akan sambung begini. Begini kan? Begini. Okey. Kita direct, ini pakai balik. Ini pakai balik. Daripada sini, jalan sampai sini. Balik dua clamp, satu hose, simple. Hidup kita kasih simple, tompinai. Sebab kalau kamu nampak lain kali kan, ini hose ni, yang penutup ini kan, sebetulnya dia kasih di sini begitu, supaya dia tidak geser sama itu hose aircon. Sekarang tu hose aircon tu begini. Jadi kalau kamu nampak kamu punya hose ni begini, terturun, kamu tolak saja. Simple saja. Kasih tolak naik ke atas dia. Kehidupan ni kita kena kasih simple dia. Tolak sampai atas, dia tidak tergeser lah. Kalau kamu mau lagi, ambil beladar, pakai cable tie ikat dia supaya dia tidak anu. Okey. Jadi nanti kita tengok bocor kah tidak lagi, tompinai.